Bore da gyfeillion. Mae pobl y gogledd yn arfer a dywediad a dywydd fel hyn, mae'n gafel. A fydde Gweinidog Westfed Dolgellau yn dweud, it's holding today. A mae yn dywi. Croeso i'r Oedfa, a diolch am eich cwmni, a diolch i bawb sydd wedi mentro mas yn enwedig o bell ar fore fel hyn. I ni'n diolch i Dylan am yr atoi'r yn cyfer ni bore yma eto, ac yn falch i weld fod wedi gwella ar ôl i anhwylder wythnos diwetha. Nos Fawrth, mae yna gyngerdd gyda côr y capel a chôr ysgol Brogwr. Hynny am 7 o'r gloch, gobeithio fydd y tywydd yn fwy caredig ac yn gwneud haws i bobl i gyrraedd. 7 o'r gloch, nos Fawrth, côr y capel a rai o ysgol, disgyblion ysgol Brogwr. Ac yna Sul nesaf, y Gweinidog yn arwain ni yn Oedfa'r 4 Sul yn Adfent. A hynny am gwarter i 10. Ac os cofiau, mae'n oedfa garolau prynhawn yma yn Porthcawl am 3 o'r gloch. Os ych chi am bentro fanni, fyddan nhw'n falch o'ch cwmni chi, mae'n siŵr. Gai ddweud fod y diaconied mewn cyfarfod rhithiol yn argymell yn bod ni yn cefnogi eto pobl Wcrain, a hefyd yn meddwl am bobl Somalia. Nawr, ni'n gwybod am y sefyllfa yn Wcrain. Gweitha'r modd, ni'n mynd clywed fawr o ddim am y newyn enbyd sy'n yn Somalia. Ac mae y Cenhedloedd Unedig yn poeni'n fawr iawn am, filiynau o bobl mewn gwirionedd. Mae'r diaconiad yn argymell yn bod ni'n cyflwyno rhodd o 1,200 i'r apel i gael generators i Wcrain. A bod ni'n cyfrannu hefyd 1,200 o bunnoedd i apel cymorth Cristnogol ar gyfer Somalia. Nawr fydd yr eglwys yn gwneud y cyfraniad yna, ond mae'n gyfle i ni fel aelodau hefyd i ychwanegu at yr rhoddion, a mae yna flwch ar y bwrdd yn y cyntedd, yn y cefn fanna. Mae yna flwch i dderbyn unrhyw rhodd, a bydd yn agored os ymwnnwch chi y 2 Sul nesaf yma. Iawn? Wedyn gewn ni gyhoeddi eto a roi nodyn eto gyda'r cyswllt at y Sul ar gyfer hynny. Diolch yn fawr iawn. Fe dderbyniwn i'r offrwm yn awr, os gwelwch yn dda.
Oedfa yn Trydydd Sul yr Adfent, cariad. Gadwch i ni wrando ar y weddi sydd wedi cael ei baratoi gan Gymorth Cristnogol ar gyfer heddiw. Dduw cariad, diolch am enedigaeth i'n harglwydd Iesu Grist. Ddaeth i'r ddaear mwyn ein caru ac mwyn i ni ddewis cariad at eraill. Gweddiwn y bydd ein bywyd yn llenwi eto gyda grym dy gariad, mwyn i ni wneud gwahaniaeth yn y byd. Wrth i ni gael yn dal gan brysurdeb yr wyl, diolchwn i ti arglwydd fod y gariad ein amreddgar ac yn garedig. Arglwydd wrth i ni deithio drwy'r Adfent, helpa ni beidio byw'n hunanol, gan geisio'n llawenydd yn hunan yn unig yn Nadolig hwn. Gofynnwn i ti arglwydd y byddi di unwaith eto'n yn hatgoffa beth yw ystyr cariad, wrth i ni rannu dy gariad yn Nadolig hwn gyda'n brodyr anchwiorydd ar draws y byd. Yn enwedig arglwydd Somalia. Fel bod ein platiau'n cael ei llenwi unwaith eto ac y caiff y ddaear ei hadfer. Amen. Gadwch i ni droi at emyn rhif 454, 450 a 4. Wele fi yn dyfod llefau'r meichiau gwyw, atau'n creigiau salem dyfod yma i Duw. Geidi anfeidrol fawredd, nef yn awr, a'r awelon cariad, brysia i barthau'r llawr. 454.
Daw darlleniad allan o benod cyntaf yn ôl lyc. Emyn mawl Mair. Ac meddai Mair, y mae fy enaid yn mawrygu'r arglwydd, a gorfoleddodd yr ysbryd yn niw fy ngwaredwr, am iddo ystyried distadledd ei lawforwyn. Oherwydd wele, o hyn allan fe'n gelwir yn wynfydedig gan yr holl genedlaethau. Oherwydd gwnaeth yr hwn sydd nerthol, bethau mawr i mi, a sanctaidd yw ei enw ef. Y mae ei drigaredd o genhedlaeth i genhedlaeth i'r rhai sydd yn ei ofni ef. Gwnaeth rymister a'i fraich, gwasgarodd ddynion balch eu calon, tynnodd dewisogion o ddiarau gorseddau, a dyrchafodd yr rhai distydl. Llwythodd yn ewynog a rhoddion, ac anfonodd y cyfoethogion ymaith yn waglaw. Cynorthwyd ef Israel ei wasg gan ddwyn i'w go ei drigaredd, fel y llyfarodd wrth ein tadau, ei drigaredd wrth Abram a'i had yn dragywydd. Cydwch ni barhau yn anhaddoliad felly drwy ganu am un rhif 431. 431. Mae'r nos yn fwyn y Methlehem, a chlyd yw'r gwely gwair. Mae'r llusern bach yn bwrw gwawl dros wyneb baban Mair. Ac yn y blaen, 431.
Gadewch i ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. O Dduw ein tad yn efol a sanctaidd, dyn ni'n diolch i ti am y cyfle i ddod ger dy fron di. A hynny mewn gweddi eitha'n Trydydd Sul yng nghyfnod yr Adfent. Cyfnod o ymbaratoi at dy ddyfodiad. Dragwydd o Dduw fe ddeithos di i'r byd, nid mewn bonllef o gyhoeddusrwydd wedi damgylchynu a sioe, ond yn dawel, braidd heb neb yn sylwi, a'r noson dawel yn rhe bechan Bethlehem. Dy eni mewn preseb i'r forwyn fair, a'r cyntaf i glywed oedd y bugeiliaid, gweithio allan yn y meysydd. Fel y mae'r nefoedd yn uwch na'r ddaear, felly nid yw'n ffyrdd fel dy ffyrdd di, na'n meddylia ni fel dy feddylia di. O Dduw ein tad, da ni'n dod ger dy fron di i ofyn i ti yn defnyddio ni yr Advent yma. Fel y defnyddiais di mair a datguddio dy hun i'r byd. Cyma'r ein ffydd ni er mor fychan ydi o. Cyma'r yn rhoddio ni er mae ychydig ydyn nhw. Cymer ein cariad er mor dlawd mae'n ymddangos. Cymer ein bywydau er mor wanaidd ydynt. Dduw cariad wyt ti, a llefara wrthyn ni drwy y gwasanaeth hwn. Bod i'r hyn a glywyn neu'n dwyn yn agosach ata ti, a bod i'r hyn a rannwn ein hatgoffa o'th gariad. A bod i neges yn adolyg fod yn fyw yn yn calonna. Y gogoniant denw. Yn dawelwn i gyflwyno'n gweddiau personol i ti arglwydd. O Dduw ein tad cliwyn gweddi, gan y bod ni'n gofyn hyn oll yn enw ac yn heiddiant yn arglwydd Iesu Grist, yn dysgo ddiweddio i ddweud gyda'n gilydd. Ein tad, yr hwn yr wyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, yn deyrnas, dyle'r dewellus,
Mae gys yn y neb. Dyra i ni heddiw ein bara bynyddion. Mi gawn ni gyfle rwan i wrando ar gan Mair a Wyddau T. Efallai bod chi wedi clywed y gan yma ar blaen, ond yn cael ei canu gan trio. Dwi'n gobeithio fydd y sain yn gweithio yn iawn i chi adra hefyd. Mae'r Wyddau T, byddaidd faban di yn cerdded ar y dyfroedd. Mae'r Wyddau T, byddaidd faban di yn achub yr holl bobloedd. Wyddau T, fod y faban di dod i'th newid i, a bod y mab yn gwest ei enw, yn nawr yn dachub di. Mae'r Wyddau T, byddai'r faban di yn gleion o sydeillion. Mae'r Wyddau T, fod y faban di a'i law yn tewis o'r om. Wyddau T, fod y faban di bod byth yn ildiw, ath gysan di y baban yn un arwain ddiw. O mae'r Wyddau T. Y dall yn gweld da'r cliw yn ôl, o'i cwst am ddant yn fyw. Y cloff yn iach, da'r llais yn ôl, i gan i clod i'r diw. Mae'r Wyddau T, byddai'r faban di yn arglwydd yr holl gread. Mae'r Wyddau T, byddai'r faban di un dydd yn dern y cread. Wyddau T, fod y faban di yn oenig perffaith Duw. Mae y baban sy'n dyfreichiau yw y gwir fydd.
Mi fyddai'n chwarae'r gan yna pob Nadolig. A mae'n gwneud i ni feddwl yn dydy, wel, oedd Mair yn sylweddoli beth fyddai Iesu'n gwneud ynddo. Beth oedd ei ddisgwyl mewn gwirionadd. Oedd hi'n gwybod hynny. Gadwch i ni ganu yn hemi nesaf sef 475. Pan anwyd Crist yn Methlehem dref, canodd angylio nef, canu wnawn unan llawen ein llef, foliant i faba Mair. Ac yn y blaen, 475. Mi glywais i sôn dro ar ôl tro am hen addewid di serio neu'n co. Bod na newid yn dŵad i fod o ar ddod. Am nad fel hyn y mae pethau i fod. A disgwyl am newid y gwnaethom cyhyd. Disgwyl am chwildro i newid y byd. Disgwyl am gwmwl neu goelgerth o dan. Disgwyl arweinydd i roi i ni gan. Disgwyl am ryddid o'r clymau caethiwys. Disgwyl am gael bod yn fuddugoliaethus. Disgwyl am foddion i wella'n hafiechyd. Disgwyl am ffisig i goncro ein clefyd. Hireithi
am weled diwedd pob galar, a phlygu a thoddi arfau rhyfelgar. Disgwyl am wawr i dorri drwy'r ddrycyn, am ddiwrnod pan welwn sychu pob deigryn. Fe ballodd y mynedd i glywed gan Dduw am na ddaeth yn ôl i'r deml i fyw. Y syched am gyfiawnder yn tyfu a thyfu, rhai'n troi at drais ac eraill yn gwadu. Ond disgwyl o'i finnau, am croth yn dal baban, sy'n dod mewn i fyd y creodd ei hunan. Ei eni i'n caru heb unrhyw amod, mai dod mae i'n plith i gael ei wrthod. Llawen ha, mae'n dod i adennill cyfiawnder a gobaith i fyd fi'n hir mewn cyfyngder. Paid edrych ffordd arall, mae'r disgwyl ar ben. Mae o yma rwan i rwygo'r llen. O fideo yn fanna, mena machraeth, di ysgrifennu geiriau. Carol, Nadolig mewn gwirionadd, ond cerdd hefyd. Cer Salem Gynarfon, wrth gwrs, yn creu hwnna. Hiraeth Mair. Ac yn gadael i wybod, wel, wedi dyheada Mair ynde. Dyheada Mair. Ac yn dod â ni at can Mair mewn gwirionadd. Os gyda chi eich hoff garol Nadolig? Oes? Nagos? Ti sialau'r awel fwyn? Ie. O deied pob Christian? Ie. Na rhai'n deud weithiau, dydy ddim yn Nadolig tan dwi'n clywed y garol yma. I mam wastad yn deud ganol gaeaf noethlwm, i eraill, sy'n rhai yn deud o deuwch ffyddloniaid, meddyliwch mynd drwy gyfnod y Nadolig i gyd heb clywed y garol honno. Sy'n swnio'n rhyfedd o bosib. Mae pob carol yn rhoi darlun unigryw yn dydy o beth yw'r Nadolig, y ffocws, weithiau ar y bugeiliad, weithiau ar y doethion, ar y dawel ddinas, ar y preseb, ar Grist. At carol Nadolig awn ni y bore yma mewn gwirionadd hefyd, ac i'r garol Nadolig cyntaf un. Canwyd y garol hon cyn i Grist gael ei eni hyd yn oed. Ac wrth gwrs, yr un da ni'n sôn amdano fo ydy y Magnificat, neu Can Mair. Ystyr y Magnificat yw ma fy enaid yn mawrygu yr arglwydd. Dyna ystyr y geiriau yna yn y Lladin. Gallech chi feddwl am foliant mwy na hyn. Mae'r angel eisoes wedi ymddangos i Mair, gan ddeud y bydda hi yn rhoi genedigaeth i fab Duw. Ac mae hi wedi derbyn yr hyn sydd yn dod i'w rhan hi. Oherwydd mae'n deud yn dydy, dyma law forwyn yr arglwydd, bydded i mi yn ôl dy air di, medda hi. Hynny ydy mae'n derbyn yr hyn sydd i ddod. Mae hi wedyn wrth gwrs yn mynd i di Elisabeth, ac yno y cafwyd hi di Elisabeth hefyd yn feichiog yn union fel y dywedwyd yr angel wrthi. Sgwn i be oedd yn mynd drwy feddyliau'r ddwy ohonyn nhw. Chi feddwl sut deimlada, be oedd y pethau oedd yn mynd trwy meddyliau nhw, oedden nhw ofyn?
Yna gynnwrf, oedd gan nhw heddwch, cyffro, diolchgarwch. Mae'n anodd dychmygu yn dydi, roedd eich hun yn sgidia y ddwy ohonyn nhw o bosib. Ond moliant a welwn ni mewn gwirionedd wrth i ni ddod at cân Mair. Dwi'n moli'r arglwydd a Duw fach ibwr wedi fy ngwneud i mor hapus. Roedd yn gwybod bod ei fyrwyn yn ferch gyffredin iawn, ond o hyn ymlaen bydd pobl o bob oes yn dweud fy mod wedi fy mendithio. Mae Duw yr un cryf wedi gwneud pethau mawr i mi. Mae enw mor sanctaidd. Mae'r rhan gyntaf y gân yma yn ymddangos fel petai'n foliant personol yn dydi. Mae rhywbeth personol iawn ydi o. A'r diolch ar y fraint sydd iddi hi Mair i esgor ar Emmanuel. Y merch cyffredin y fan hyn fydda rhywun na fyddai o statws uchel o fewn y gymdeithas. Doedd hi ddim yn dywesoges. Doedd hi ddim wedi cael ei geni mewn i gyfoeth. Y gwirionedd ydy fod yna filodd ar filodd o Mair tebyg ar gael felly. Ac cyffredin mae'r testun yn deud wrthyn ni, roedd disgwyl iddyn nhw fyw bywydau cyffredin hefyd. I briodi, i gychwyn teulu, ac i ofalu am y teulu. Dyna'r disgwyliad y bryd hynny. Felly roedd hi wedi bod a dim allan o'r cyffredin. Ac eto mae Duw a chynlluniau eraill i Mair. Ers blynyddoedd yn yn ysgolion Sul ac yn drama geni, oedd y plant yn chwaer di ffonio fi chydig wythnosa nôl. Elsie di gael rhan yng gwasanaeth Nadolig y capel. A hi di Mair. A mae'n edrych ymlaen o gymharu a bedi hi yn rama Nadolig yr ysgol. Cath ydy hi yn hwnna. Allech chi ddechmygu be mae Elsie yn edrych ymlaen i chwarae fwyaf, sef Mair wrth gwrs. Mi rydyn ni yn dydan yn dramau geni wedi gweld y cân Mair mewn gwirionedd yn neis, os ddefnyddio'r gair yna. Bod o ddim mwy na jyst cân o ddiolch i Dduw am y fraint. Ynde? Ond o fewn y testun mae o'n gweiddi am fwy na hynny hefyd. Beth sy'n yn ddiweddar eisiau draws erthigol o gyhoeddiad insight gan Ecwem, Cyngor y Genhadaeth i fi eang. Ac mae'n adrodd stori yn fan hyn am Sam Sharp, yn gwrs da chi wedi gweld am Sam Sharp, a gwrthryfel Nadolig yn Jamaica Rhagfyr 1831. Ac mae'r erthygl yn sôn yn fan hyn yn y cyfnod yma fod Prydain felly yn anfon llythyr i Jamaica ar ddydd Nadolig i ddod â caeth wasanaeth i ben. Ac mae'r bobl oedd berchen y bobl ddion, ac oedd y bobl wyn felly ddim yn hapus iawn i hynny ddigwydd. Ac felly be o, mi o'na gwrthryfel adag y Nadolig felly, a oedd y bobl y caeth weision felly yn dweud na, dydyn ni ddim yn gweithio dim mwy, mi rydyn ni yn rhydd. Ac yma Anthony Reddy, sef y person sydd wedi ysgrifennu'r erthygl yma, yn sôn am y Magnificat, yn sôn am emyn mawl Mair. Ac mae wedi taro dant efo fi, a dwi'n darllen jyst darn bach ohono fo.
Whilst the tendency has been for the church to spiritualize this as many other texts, arguing in this case that Mary was speaking purely in a personal manner on how God had given her, a lowly young girl, great honor and prominence. For enslaved Africans, this would have been read in a more social and political way. In the lead up to Jesus' birth, Mary, Jesus' mother, speaks of a revolutionary God who is going to change the then known established order. This is the God who has brought down the mighty from their thrones and exalted those of humble estate. This is the God whose reign or kingdom will bring dignity to all those who are enslaved, whether by sin or by human social forces of oppression, such as slavery. Gwahaniaeth ffordd mae rhywun yn darllen testun o bosib yw hyn yna. I'r rhai nad ydynt yn cael ei gormesu mewn unrhyw ffordd. O bosib mae can o fawl amoliant ydy hwn. Ond yn y Magnificat mae Mair yn canu am fyd sy'n cael ei droi i wyneb i weired hefyd. Mae'n gan o ddyfnder hiraeth a gobaith ei phobl hi. Yn y cyfnod hynny, roedd Herod Fawr, mi roedd yr ymerodraeth Rufeinig, gofod Richard i sôn am yr ymerawdwr wrth dwytha, ac wrth gwrs am y cyfnod hynny, lle roedd yna pobl yn mynd drwy ffasiwn argyfwng felly. Mi roedd pobl yn cael eu cymryd mantais ohonyn nhw. Y rhai ar yr ymylon hefyd. Y rhai oedd a dim i'w gynnig mewn gwirionadd. Ac mi roedd Herod yn un oedd yn cymryd mantais ar bobl fel Mair yn y cyfnod yma. Dyn ni'n gwybod fod Herod nes ymlaen wedi lladd babanod. Mi roedd Herod hefyd yn gwybod fod pobl yn ei gasau o. Mae yna hanes amdano fo. Pam farwodd Herod, fod oedd ei rhoi gorchymyn i ladd 70 o bobl. 70 o wleidyddion ac arweinwyr cymuned. Amlycaf dinas Jerusalem ar ddydd ei farwolaeth. Mwyn sicrhau bod Jerusalem gyfan yn wylo ac mewn gwewyr. Dyna i chi fath o ddyn oedd Herod ynde. Mae Mair yn sôn am y pwerau yma, am y bobl sydd mewn grym. A can Mair ydy fod Duw wedi dod i droi popeth wyneb i weired. Gwnaeth rymuster a'i fraich, gwasgarodd yr rhai balch eu calon, tynnodd dywysogion o ddiaru gorseddau, a dyrchafodd yr rhai distydl. Ia, daw pobl y gwaelod i'r top, daw pobl yr ymylon i'r canol, daw y rhai olaf yn flaenaf. Mae mawl Mair yn datgan mai dyma ewyllus Duw i'w bobl a'i fyd. Bod Crist wedi eni mwyn pawb, yn enwedig yr rhai sydd ar yr ymylon. Tu ôl i mi, fan hyn, sy'n mynd ymlaen un. A mae o ar eich cynwynia chi hefyd. Chi'n gwybod llun o le di hwn? Bethlehem, ia. Yn wlad Sanctaidd wrth gwrs, mae yna furia mawr wedi ei hadeiladu. I gadw Palestina allan. Ac
Mae'n siŵr bod chi'n nabod y person sydd wedi gwneud y graffiti yma, sef Banksy. Ac wrth gwrs mae yna ryw rwig bach yn y wal yn Bethlehem. Ac mae wedi mynd ati i rhoi darlun o 2 angal felly, yn agor y rhwig felly ynde. A mae Banksy wastad yn procio'r meddwl, ond i mi mae o'n adlewyrchiad o be mae Crist wedi dod i'r byd i wneud hefyd ynde, i ddod â heddwch ac i sefydlu ei deyrnas hefyd. Mae o'n arwydd i mi nad oes lle i furiau ac mae angen i tynnu nhw i lawr fel yn bod ni yn dod mewn cymod a'n gilydd felly. Yn y coenonia hefyd, mi'n sôn am cyngerdd nadolig mi nath Coleg y Drindod nôl yn 2007. Ac fe ysgrifennwyd can felly, neu cyfres o ganeuon, yn edrych ar enedigaeth Iesu. A'r geiriau fan hyn gan Ceri Elen, a dwi eisiau gorffan gyda y bennill yma. Heno, yn lleisiau y nos, mae heddwch. Yn lleisiau'r tywyllwch, mae harddwch. Cans di ni weidrwydd a godi dowgrwydd aned i'n byd ni. Ia, yn lleisiau y nos, mae heddwch. Yn lleisiau'r tywyllwch, mae harddwch. A'r harddwch a'r heddwch yna yn unig i'w gael yng Nghrist Iesu ei hun. Sgwn i a wyddo Mair a fydda Crist yn mynd i'r groes ar yn rhan i gyd. Yn un byddant sefydlu ei deyrnas o heddwch ac o gariad ac o obaith i'r holl fyd. Mwyn i enw. Amen. Ydych chi'n ni ganu yn Hemyn Olaf. Hemyn 472 a 2. A da ni mond yn mynd i ganu y bennill gyntaf. Y bennill gyntaf yn unig. 472. O deied pob Cristion i Fethlem yr awron, i weled mor dirion i'w Duw. O ddymder rhyfeddod fe drefnodd y diwdod, dragwyddol gyfamod i fyw. Y bennill gyntaf yn unig.
A gras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân a fyddai gyda chwi o. Amen.